Hi, Ray. Hi, Baby Miles. Ako'y tahimik lang sa umpisa. Kahit di mo ako pilitin. Ako'y agad sasama. Kahit di mo akitin. Meron ka bang lemon? Gusto ko tequila. Pagkatapos mo sipsipin mo aking dila. Melvin na sayaw. Hi, baby boy. Hi, Casper. Hi, Kulot. Hi, DK. La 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 la. Oh, kakaantok. Hazwa. Hi, Hazwa. Saka na naman, nasa stock room ka na naman. Hi, Westy. Okay po. Hi, Hilux. Hello. Hi, Tan. Hindi ko po marireceive mga message nyo if hindi kayo pinalubak ni host. Diba? Saging, I don't receive your message because I don't followed you back. Hi, Popsy. Fizzy. Hi, Fizzy. La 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 la. Papechulo. Dot dot. Come on, everybody. Hoy, that. Thank you. Thank you so much. Thank you. Wow. Nice one. Nice one po. Thank you. Tears of joy. Aray, kung kati ng mata ko. Hi, H. Guys, pahingi akong piso para na ako, 2-star na ako, guys. 1 bean. Para mag 2-star na ako, guys. Isa lang. Sige na, oh. Guys, random people. Para mag 2-star na ako. Ha. Everybody, love is just begun.
Hi, Roy King. Guys, 2 beans na lang. Para mag 2 star na ako, guys. Kahit sino dyan, guys. Hi, Fritzy. Fritzy little baby. Yeah, yeah. Nantok pa ako, yawa. Pretty little baby. Wow, wow. Just because I'm not alone. Mama. Hi, Jerome. That is just because. Hi, Heart. Guys, pay ako 1 bin. Para mag 2 star na ako, guys. Oh, isang tao na lang. Isa lang, guys. Hi, Brave. Hi, Etaki. Yun. Ba't wala? Ba't ganon? Ba't di nag 2 star? Yun, nag 2 star na. Hi, Brave. Thank you. Pulgoso. Pulgas. Sakit ang mata ko. La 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 la. Sit ka. Yan ka na naman eh. Hindi mo palang gawing 100 eh. Yan ka na naman eh. Afford mo naman eh. Halata mo afford mo. Tinitipid mo lang ako. Ayos lang yan. Kahit hindi dayas. Hi, Tar Medina. Heidi. Ay? Kinita mo ba yun sa live mo? Bigo host ka rin ba? Hindi ka spender? Hindi ka yata spender eh. Oo nga, hindi ka spender be. Hindi ka pala spender be. Para ko spender ka, yawa ka. Sipul ka sang spender. Iisa lang naman account na gamit mo. Nagpalit ka lang ng pangalan. Hi, Dot Dot. Life is just begun. Dalawa? Uy, thank you. Thank you po. Wow. Oo nga, dalawa. Thank you. Thank you po, Dot Dot. Super. Super bait. Dapat ganyan, be.